Kōrero whana poikiri iaianei e te iwi hei whakapuare ake i tēnei wāhanga kua waihape mai anō a Tūmamao Harawira tēnā koe. Kia ora Scotty. E hoa tika tā te wheke whakatau kia toa Pāniora nera? E tika ana, he āhua rerekē tēnei whakatau mai i tētahi o, me kī, pēnei, he kararehe noa iho tēnei e whakatau mai i ngā āhuatanga o te tangata, me kī. Engari me mihi ka tika ki a ia, nāna i whiriwhiri tika, me kī, e hia kē nei, atu i te Kapu Whutupōro o te Ao, kō atu i te 10 ngā kēmu i, i matapaetia e, e te wheke rā, nō reira me mihi ka tika ki a ia. He mātau ake te wheke rā i a Waihoroi rāua ko Te Wharehuia, i pōhēhē rāua ka toa ko ngā Hōrana. Hoi anō, kāre au i hihiri ake i te tākaro i te ata nei, ki au nei āhua hongehongeā te tākaro, pēhea koe? Me kī pēnei, ko taku ngākau he ngākau whutupōro, he ngākau kapa Ōpango me kī, i te panatanga atu o te kapa Ōma ki tahaki, kua āhua heke ki raro tērā tāku me kī mātakitaki i te ipu whutupōro o te ao. Kai te āhua pōturi, e ai ki ngā kōrero he kēmu ātaahua tēnei engari e mara te anuanu kē ki au nei, Kua, kua koretake haere tēnei kēmu i te aranga mai o Te Ipu o te Ao. Pai ake te rīki nera me te tākaro a te kapa Tamatoa ki ngā Panthers. Uh, ko te kapa oma anake kāre i hinga i roto i tēnei whakataetae, he mea whakamīharo tērā. Āe, i ētahi wā kei te whakaae atu au ki ērā kōrero, engari hara i te mea whiwhi i tētahi wikitōria, ā, engari he, he kitenga pai tēnei me kī mō, mō te whana poikiri i Aotearoa nei, ā, me te iwi Māori anō hoki. Tō whakapae ka whai te iwi Māori i te whana poikiri iāianei, hei aha te poitarawhiti, te rīki, te whutupōro? Me kī, kua, kua, kua tōkia te whutupōro me kī ki te whatumanawa, ki te wairua o te iwi Māori. Ā, akene pea hei ngā tau 20 kei te heke mai, akene pea ka, Ka, ka huri te tai, engari, ināia tonu nei, ka, ka noho tonu me kī te kapa Ōpango ki te whatumanawa, ki te ngākau o te Māori. Ka pai e hoa. Tēnā koe Tūmamao mō ēnei kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora.